Incwadi kaHezekile, isahluko sokuqala, iyafundeka. Ke kaloku ngomnyaka wama-30 ngenyanga yesine, ngoLwesihlanu usuku enyangeni leyo, ndakubona ukuba ndiphakathi kwabathinjiweyo ngasemlanjeni oyiKhebhari. Avuleka amazulu, ndabona imibono kaThixo. NgoLwesihlanu enyangeni leyo, ingonyaka wesihlanu wokuthinjwa kukaKumkani uYehoyakim lawo, kwafika ilizwi likaYehova kuHezekile unyana kaBhuzi umbingeleli elizweni lamaKhaladi ngasemlanjeni oyiKhebhari. Saba phezu kwakhe apho isandla sikaYehova. Ndabona ke nanku kusiza umoya ovuthuzayo uvela ngasentla, unelifu elikhulu nomlilo obumbeneyo njengombumbulu nobumhlophe obungengca zonke kulo, obuphuma ngaphakathi kwawo. Ubonakala ingathi yigolide evuthisiweyo emlilweni ngaphakathi. Ngaphakathi kwawo iyimfano yezinto eziphilileyo ezine. Nantso ke imbonakalo yazo. Zibini zinemfano yomntu, inye inobuso obune, inye kuzo apho ibe namaphiko amane, imilenze yazo ibe yimilenze ethe nkqo. Umphantsi weenyawo ibinjengomphantsi wenqina lethole. Zidangazela zibonakala ingathi lubhedu olubengelsisiweyo. Zazinezandla zomntu ngaphantsi kwamaphiko azo emacaleni azo omane. Zone ke zinobuso namaphiko. Amaphiko azo ebehlangene iyileyo naleyo, bezingajiki ekuhamba-hambeni kwazo, bezihamba iyileyo iye ecaleni elikhangelene kuyo ubuso bayo. Imfano yobuso bazo ibinobuso bomntu, zinobuso beengonyama zone ngasekunene, zinobuso beenkomo zone ngasekhohlo, zinobuso beekhozi zone. Ubuso bazo namaphiko azo abe ehlukene ngaphezulu, ibiyileyo inamabini ahlangeneyo naleyo, namaphiko amabini ke igubungele imizimba yazo. Zahamba ke iyileyo yaya kwicala elikhangelene nobuso bayo, apho kusukuba ubusiya khona umoya, zaya khona nazo. Azajika ekuhamba-hambeni kwazo. Imfano yezinto eziphilileyo ezo, imbonakalo yazo ibingathi ngamalahle omlilo abasiweyo, ibingathi yimbonakalo yezikhuni ezitshangalisiweyo. Wona uhamba-hamba ngaphakathi kwezinto eziphilileyo ezo. Umhlophe ke umlilo lowo, emlilweni kuphuma imibane. Izinto eziphilileyo bezigidima zibuya ngokubonakala kokuphamba-phamba kombane. Ndazibona izinto eziphilileyo. Nanko ke kukho ivili emhlabeni, ecaleni kwezinto eziphilileyo. Zinganye ivili, ubuso ngobuso bazo obune. Ukubonakala kwevili nokusetyenzwa kwazo okunjengembonakalo ye-chrysolite. Ziimfantinye zone. Ukubonakala kwazo nokusetyenzwa kwazo kungathi ivili ingaphakathi kwevili ekuhamba-hambeni kwazo. Zaphambukela kumacala azo omane, azajika ekuhamba-hambeni kwazo. Iifeleni zazo beziphakamile, bezisoyikeka. Iifeleni zazo bezizele ngamehlo ngengca zonke kuzo zone. Zakuhamba izinto eziphilileyo, zahamba nazo ivili emacaleni azo. Zakusuka izinto eziphilileyo emhlabeni, zesuka nazo ivili, apho sukuba ubusiya khona umoya, zayo apho nazo sukuba umoya ubusiya khona. Zisuka ivili kunye nazo izinto, ngokokuba umoya wezinto eziphilileyo ubukho ezivilini ezo. Zakuhamba zahamba nazo, zakuma zema nazo. Zakusuka emhlabeni, zasuka nazo ivili kunye nazo, ngokokuba umoya wezinto eziphilileyo ubukho evilini ezo.